Bwsai samani. Achugwi aram. Hido, tanjun thaike ang bo mai mara nai ang takle bosoro. Hi, dari gari suke sok bayan. Masa se achugwi ri ri phaiterwng mano. Aswk to, aswk mani chok. Aiyo. Rwi di mani bokok hanai mani joli phai agon ting jakhano. Bwkhanai chom tara rabwi thangkha le ani bwkhanai kobon. Mwnai Sukram hai dara lamsugo Mwnai Sukram no. Tini ani LB o first comment khai phaima bagwi. Belai belai hambai Mwnai Sukram no. Mwnai Manoj bo phaikha hor kaham dara. Belai hambai Mwnai Manoj no bo second comment no. Hwnkhe. Bisi phelaiya somon somon norok. Tabuk nini khe tei tola o wngkha ta. Tam khlai tong Mwnai Manoj. Ma khe tongmi. Hanya tongmi. Mwnai Sukram. Poriya de. First rina naimani no dara. Khaliya ta rikhe no naikha ang. Oh. Doko kwrwi Mwnai Manoj. Haphano kwnwi no somano hwnwi mano. Haino tongo dara. Chamai chwngno twnwi di halaio Mwnai Manoj. Bo yang duro. Mwnai Sukram, tini kisa hor wngnai porinani. Kalia panda tongo sini no gana o. Oh. Hwnkhe kes kes wngnai ble, haphano Mwnai Sukram. Like rwlai di ako, like done, rwi rwlai di. Tabo kun bainani bo nangliya rang nugwi tongma khe. Tabo agin paikha, kakha. Tabuk wngkor bwla borok kainani aborok simi ta. Hai dara nwng ba tai 3-4 din rok tongya sak thangya hinwi sabla sa. Thana pho. Thana hwnwi khe twnwi rikha ta hai nono ang sama khe Mwnai Manoj chamai chwngno twnwi thang tongo hwnwi ne. Nwng khe saimaliya hwnkhe. Mwnai laisa hai khe dara ang live join rwphaino do. Tabuk kisa busy dara. Do, do, do. Mwnai laisa kok kwrwi. Da kon. Ao saka dara nwng samo kokno se sao. Atoni hwnwi tongmani ta hwnkhe bong nogo samung nangwi nai ma thangkha tabuk. Takrok ang cooler rok no kisio. Kisa sakhe nwng thango. Abono kisa bothrai no cooler khai thango. Oboisu mali. Jolo. Samung nangwi ma thangkha ta, mwnai Manoj bo. Tamo khlai tongma mwnai Manoj. Mwnai Sukram beng thang paikha. Borok kwrwi hinkhe game thwng tongmani. Ama bai laisa taisa tongkha se live join rwphaina phu. Bo kisa busy o phu mwnai Manoj. Ma tong hwnkhe. Achugwi phone nai tongma ta dara. Nogo ya diba mwnai. Borok kwrwi khe ang off khai sinai tini live phai siriya. Nai tongo mwnai mano. Mwnai Ajay phaikha. I am back. Lamsogo mwnai Ajay no. Ani live LB o phaima bagwi. Tam khai tong sore mwnai Ajay. Like rwgadi. Phaikhe like rina ba. Tai sajak ya jak. Tam khai tong dra. Thasingo nai ngo khwai tuski thang hai drop mwnai Ajay. Ongkho chamai jwkno tonwi rimani. Tonwi derkhe. Nogo no. Tamwi songlai khe se mwnai mano. Borok khe biyang kwma bai kha. Tong bwle borok nai simi comment khe rwlai ang kha. Nai simi tongo. MP40 jada tangmani naidi, mwnai Manoj tini. Mwnai Manoj mui tamo songna nai. Swngjak ya de. Swngjak ya de. Oh. Nono sajago dara. Nono sajago. Busiliya mwnai Ajay. Nono chajago ma da mwnai Ajay. Tamo a torsa chamai se. Tamo a torsa chamai. A tamo se torsa. Doko kwrwi mwnai Ajay, ang nono chajago ta. Nini profile kisa rwgadi mwnai Ajay, nono bo ang sinina muchung ble. Mwnai Manoj sakha ang MP40 chari maya, ulta pistol de motamuti chari mano. Paiya phano. Google Pay o de. Mano. Hi, hello hwnwi rohorjak ya diba? Tonglai tai phano MP40 no. Joto silo ni chari man nangya da. Bui bai tang thwnglai songkha. Mwnai thasingo no dogani sok pai. Oh. Mwnai Ajay nini profile de ang nono kisa sini man ta. Mwnai Manoj MP40 challenge. MP40 bo thwnglai ta. Instagram phano. Insta tongo, mwnai Ajay ni atwi da. Dara bwtwi khai kok kha hwnkhe nang sala dara. Ang khe tamoni sanai sabo mwnai Manoj. Chai me ble ang bo mwnai mano tabo. Okay, MP40 challenge paiya phano thwnglai ano. Nwng MP chari me diba mwnai mano. Mwnai Ajay tamsa ba Instagram phano. Instagram tongo da mwnai Ajay ni. UMPT rwng sadi, mwnai mano. UMP ba MB40 ri rw da. Wngkha. Mani ang khe tisawi kok, mane ang khe tisawi kok phano nangjakya. Body shot hinkhe mano ta, body shot kwrwi hinkhe phano maya, maya ta. Ar bo nangya bwle mwnai mano. Mwnai jesa ini rwdi dara. Instagram da tong hwnwi mano o jani. Profile phano change khlai rwgani do, nai enta nono. Nangya hinkhe ba bahai kaisa. Kaisa kuisu nango ta haino. Tong twma mung ba mwnai o jani. Atwi khe da rwjak na alada mung. Okay, thwnglaino MB40. Kaisa ready, Thompson kaisa ready hinkhe. Do, do, do. Do. Thwnglai yani ta, tei masa borok. Tubi tubi thwda 1v1, mwnai mano. Ani hinkhe mo, mo de problem phone, phone tong saimaliya. Saimaya ta mwnai mano game rogo phano mano. Rwkha naidi dara. Chikon sesa nugo ta mwnai jai. 1v1 no thwnglai nw dara. Do, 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 kok kwrwi. Nwng ma to nukha mwnai jai. Insta o taisa kaham khe nuknai ta. Mwnai adonyo. Nwng dara game ni bai khe thik khai sai de man. Tar full phano mo hapkha hinkhe tower ekta duita rok mau. A phone rogo problem wng tong hwno. Bwswk wngkha wifi bwswk choli tong mwnani. Alai 50, 60, 55 a group o mang choli tong. Network ta. Game o da, ang tei rong tong hwno. Game kisa problem tong hwno, data rok chawi mano ano. Borok kwrwi hinkhe mwnai off khaima sao hai da. Khwna rok tei mokol bo kisa yokma hai wng tongo. Nobar hapkha ta belai. Ta ole kaham khe nai. Asa sana thujak sla ha. Mwnai Hojai. Mwnai Laisa hwnkhe oi dera phaikya. Do, do. Tam khlai tongma mwnai Laisa nwng. Video da nai tong thaichungo busy ni songkho ba. Mwnai ho ulo. Buchiliya mwnai Hojai. Ulo baki wngwi. Nukha mwnai Hojai. Haphano aswk siniya wngnai ta. Photo kotor khe nukya ba. Dara bahai khe thik khainai. Saida man dara phone, phone ponto swlai naikha. Haino hai. Phone swlai se haino hai hwnkhe to network problem wngnai ta nang yango. Ulo kaham khe naidi. Do, do, do. Kok kwrwi mwnai Hojai do. Hinkhe mwnai Laisa khe ihi mui songnani mwkhwtwng sai tongmani dara. Oh. Ta mui songma wngkha mwnai. Dara tamo live off khaisinai no. Khaini teisa riphinai hinwi tongo ta, nokno naisingwi hinwi tongo ta. Hwnkhe takhuk chwng doyoni bai chwng borok 7ta rogo se phaikha. Ante hinwi tongo ta. Mui maising dara, oh. Mui maising songnai mwnai. Aundor da. Hontilwi da. Ang kha hontilwi aundor mosde. Bebak thokjak bono khe. Dara aundor, oh. Thoknai. Kakumu bai tei rwkha bono. Mwnai Manoj beng tang bai khe cha. Hinkhe dara hotspot bai hinkhe network problem wngya. Sudu ani data bai simi wngo. Omo kisa data rok problem wng tongkha na khe mwnai nini. Khwna football khela naiya da kumui. Khumulwngo da. Khumulwngo nwngnai belai khwna Khumulwngo choli mano. Naina gina ta somoi tongkhe thangano mwnai jaga tabuk. Tubo mar khe rwkha naidi dara. Photo sini naithokya mwnai ani alada phone tongkha nai mankha mo ta. Nini bwsai chamai bai kok sai tonglaio. Mwnai Laisa kakumu kwrwi jat dara. Oh. Phano thokjago ang aundor khe. Pokto jat wngna nangjago hai phano mwnai Laisa. O kwlwi jat khe aswk thokjakya ta ang aundor khe. Pokto jat. Motamuti pokto ta aswk bai pokto khe thokya. Hinkhe boksa de rwkha mwnai Laisa no. Tabuk biya rengo thwngwi bo training o time paina pore 4-5 minute pore se game o sogwio. Aswk bai hinkhe log logi sogwio. Kisa problem no wng tongkha na mwnai Manoj nini obo. Tamo wngma kwlai khe sakha nini obo. Mwnai sa ano siniyang siniya hai phano tabuk kisa naina rwdi ta hai ta naina di ta hai ta naina ono mwnai Ojoi ang nwng kaisa video o ano comment khai rwla. Mwnai Laisa kha nongrok khe tamui songkha dara. Mwnai Laisa chwng mai se pekya. Dipan mui bai no aluk bai. Hinkhe phantok ma se de. Mwnai Atung phaikha hai dara lamsogo mwnai Atung no photo change khlaijak bo tini khe. Tam khlai tong sakha de mwnai Atung. Mwnai Laisa ama boksana nai tongo dara. Ang khe sai si mi rwkha. Oh. Omtwi ko moila wngya da mwnai ni srapung srapung hai. Mui maising khamani. No akon. Mwnai lai se ha. Phantok mosdeng le thokjago ang bo dara. Ani ekdom abono. Phantok mosdeng alok mosdeng. Ang amtwi bai se mai chai man phiro. Kaham khe. Mwnai lai sa. Phantok mosdeng bo ang ekdom ani favorite no. Same to same no nwng bai. Mwnai mono saka, mono tamo khlai thik khainai kunu chapui manliya ang. Game rok se thwngliya hinwi tongo. Sal bwswk hotspot bai thwngmana hwno. Wngkha game no omo khlaina ri hinkhe mwnai. Tamo hwnai data clean khainai tei samung khainai phidi. O dang naidi. Mwnai saka khai rwkha comment. Do ang se khlainai na phuru mwnai do. Nwng ta norga ta profile. Do. Mwnai tong ta muisong kha nang rok khai saka de. Mwnai sero ta muisong kha. Mwnai se i dara wngo. Kosom kosom hai nang thango na a amtwi wngo mui mai sing khe tang nini chwrapung chwrapung hai. Mwnai lai saka a mangso phano paiya dara mosdeng no le. Atwi no mai chai man phiro amtwi bai no. A mangso le buphang rok masa khe mai chai miya wngo omo le buphang buphang nangya. Mai kutung kutung phung rogo khe tei thogo. Mwnai lai sa. Mwnai sa desi to, desi to tok, desi tok. Oh. Do, do, do. Desi tok hwnkhe ang khe tak chai se manliya. Bokhorok sao tang jani. Mwnai jaya ni khe. Mwnai atong sa gudok se dara. Oh. Gudok twma gudok khai mwnai atong. Mwnai mwnai dara ang nono ani account rwano nwng check khai naidi. Ma account rwma bai kunu wngya le mwnai mano nini phone no sabo update eko, eko omo khlai rwdi hino data clean khaiwi. Account to kaham wngmai ta. Mwnai lai saka amtwi no dara. Phungo teibo, phungo teibo thokjago ang khe. Ang sachwng kuni thaisa chai sima baio. Mwnai lai sa phantok mosdeng le abole soino. Thokma ma. Ang sachwng tangmano. Mwnai saheb phaikya dara mai de sakha. Mwnai saheb chai paikha mai. Nwng khe tera sakha sakha de. Mwnai mono ulo taisa delete khai rwdi ta. Kunu wngwlak bwle mwnai. Mwnai atong sa muya bai alu. Muya bai alu. Muya bai alu gudok de sa. Ha? Muya bai alu gudok sa sa. Muya bai alu gudok. Muya bai si sao. Muya o kata malu ya bai gudok na si. Oh. Muya mana ka mwnai atong sa nyao na. Nwng khe ang muya paina ma ma mwnai ya. Emne khe live. Ang muya pai to na ma se. Khe sao tangwi hwnkhe, chokon chokon buino reply khai mano. Buchiliya mwnai ajai abole. Tamjaka emne khe live khai khe sao tongo hwnkhe jokon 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 joto jokon jokon tokon buino reply khai mano. Buchiliya mwnai ajai tamjaka mwnai laisa dara ang hai nwng pura. Atwino ang wngkha mosdeng rok khlai rwkha khe kisa charwk se narwgwi rwnai hinkhe. Ang ma sao aboni tamo aswk ma amtwi khe thokjak hinwi uanajak mwnai laisa. Mwnai atong saka akon dara ang church o thangkha na dara do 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 akon mwnai atong do. Hor kaham mwnai atong no. Mwnai saka chaya kho dara tamo khlai tongma mwnai sep tabuk. Mwnai mano game o, game o data clean khainani dara. Game o ya, game no sini tongnai data clean khai rwdi hino mwnai mano. Mwnai sep sa dara nwng phantok mosdeng thokjago haida. Mwnai sep belai kothok. Ang bo thokjago. O ma, ang chai sibai khe nini bajai tei chaya ta jingo. Ang chai sibai khe hamo bo chai liya, ang chai sibai khe phano manjak. Bo godok bo si chai sio, dibor ni godok. Khe alu prem bwtwi bo. Mwnai mono saka sini yang bo kisa misa mano muya o. Are sina chini yang bo mano mama to. Am kom wngkha ta tak ba. Joto ni yang no. Mwnai saka dara nung, mwnai sa dara Dharmen song hanya asukha tei bisi ya. Borok kisa 7ta, 7:30 rogo hai, hai ani mwnai laisa. Amtwi no. O mwnai sep tam video de oko comment message delete khai kha sa. Mwnai mono saka agi khe nai, agi khai nai kha wngya dara. Wngkhe omo phone no problem wngkha na mwnai mono. Amtwi nwngo agi ani bo. Phone no problem wngo ta. Mane so dara bachwi no phunuk gade. Nini bachwi ja. Ono hojak chasa mane se ha. Photo phunuk gana nai di. Sabo? Ang mwtwrwi na tam bangli lwmtwi. Tini bo mwtwrwi phai tongkha, mokol yogwi tongkha. Phone nai tongkha hai phano. Chilibai. Thino, phone dui ya unono. Ang nukjakya. Wngkhe naidi. Naisa hat. Mwnai saka akon ulo picture naidi upload ta, ta pokdi. Do, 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 kok kwrwi mwnai Ajoy. Ang nainai nini comment phaikhe do. Mwnai mono saka phone problem hwnwi no phone swlaikha bwla. Tak bai tinta. Ba aswk da. Game rok thwngdi. Game rok ta thwngdi aswk. Mwnai Ajoy amtwi no. Phone phunuk sidi dara. Phunuk sidi dara. O, nukha dara bachwi belai naithok kha ble. Nini bachwi ahai photo edit khaijak bwla. Mwnai se, mwnai mano beng thangkha. Mwnai lai se beng thang pai kisa. Hai phano naithogo bachwi. Edit khaijak bwla mwnai laisa. Nini bachwi. Kosom tisi bo. Mwnai saka. Mwnai saka. Kori yako. Mwnai saka. Oi dara. Waisa swk pohor song bai live khaila. Do do kok kwrwi borok chini yang phai phuru khlaino. Mwnai Ajoy do. Mwnai mwnai saka ang tabuk game clean khai kheno na. Tarpore malainai teisa. Do do ako mwnai mwnai khaidi. Mwnai laisa nini bachwi kosom tisi. Edit khaijak bwla abo. O mwnai Ajit phaikha tamsa dara photo rok bai. O mwnai se hep naina hwnwi nini bachwi no phunugwi tongo. Edit khaijak se o pusak pusuk dress durus bebak edit mamang se. Mwnai Ajit nini bachwi ni. Kunu kosom ya dara imi. Kosom no kwpa. Mwnai laisa kosom chi. Ang edit khaine dress swlai rijak bebak. Kosom chi mwnai laisa, mwnai ojoi saka tini muskano nai aram nangkha dara. Nini video o. Pa mwnai ojoi mungkha mwnai muskano motamoti chajakna. Mwnai sep saka dara ang bachai no belai no naithokjago. Mwnai sep nini bachai kosom tisi. Mwnai atung saka bwrwi naithokma se. Oko kosom se nini bachai mwnai atung. Ang edit khaijak bwla bo. Mwnai laisa saka ang le kosom nukya. O nwng sapango nukya khwla mwnai laisa nai nai nwng bai malai kwrwi. Mwnai se kosom ya bwle kuphur se bwle. Kosom no. Mwnai se ha. Mwnai Ajit saka o. Muano si. O dara kosom ya pa. Chwng khe nukya ta bachai no. Nini bachai photo ang real photo phunukgano do. Ang bisas thangya ang o kok le dara. Kosom no mwnai. Kosom no mwnai laisa. Mwnai atung saka ang teibo somo dara tokha haisi. Kosom no gila cha mwnai atung nang ba. Kuphur no nugo. Tamno. Edit khaijak photo nani da. Kode kosom ti. Ta phunuk di hintiro. Edit photo kwrwi khe ta. Naji cha photo bai ya, photo bai ya, chwng bachai no direct LB o no nukjak kuphur no. Sapango nai ni di mwnai chi. Tamno. Oho, oho. Sapango phunukgano mwnai Ajit chwngno. Mwnai laisa kha wngkha. Nwng bo bachai no ta bengai di oro. Dara kosom, kosom hinwi kuphur. Barota, kuphur barota. Kosom, aswk phuriya ta. Mwnai laisa, mwnai laisa saka dara real. Nukdi. Bachai no dara dara ang teibo kosom le. Chini se khe tai kisa phur drop wng ta. Phuriya ta. Mwkhango. Mwkhango simi. Mwkhang bo joto ni bwrwi sing ka chwng nai khe bo chwla hai. Habang kosom ti. Habang kosom ti. Nono ani bwrwi nai kaisa kori. Joli jakha bo kosom di ma se. Bono ani bwrwi nai kai nai bwrwi nai di bini bagwi. Ni kole bachai dara. Rajit saka dara mai de sakhe. Tei je LB o kwrwngjak bayar song khe. Chada chabai khe. Chaipai khe mwnai Ajit se dati no. Nwng khe tera chakha sakha mwnai Ajit. Mwnai laisa dara thik wngkha. Hone bwrwi nai redi po. Mwnai laisa. Pa hwnkhe bachai nwng. Nwng kwnwi khe tongni mano bo. Nono swngphuru mwnai se. Bachai nwng kwnwi khe tongni mano bo hinwi. Tongya ang bulai lainai de. Bulai ne phu mwnai ji, mwnai ji sakha dara bachai no hai ta khaidi dukhu nangjak. Dukhu nangjak ya mwnai ji hain samani kok ta. Bo bo jolijakya ta. Mwnai Ajit sakha, ang chaya kho dara, o. Tam khlai tongma mwnai Ajit, tabuk. Mwnai Laisi sakha, nai riya. Mwnai Laisi nai riya pho. Mwnai Laisi sakha, thwikya, a bwrwi khe bachwi bai. Bini bagwi ang nai rwnai. Norok naiya khe ang nai khe. Nwng se tong hwnwi se mai tong bo tang hamjaknai sa. Heda mwnai Laisa. Mwnai sakha Mina no nahar phainai dara ang. Mwnai Ajit nwng Mina, mwnai Mina no nahar haini hai da. Mwnai Ajit sa o hai khe le. Salai glak bachwi dara no, nwng bai simi no toni di. Hai rok ta wansuk di, onyo bai kanya rok. Ei mwnai Ajit sa o hai. Hai khe le salai glak. Mwnai sakha haino ta dara. Dara chini yang tuidu de. Dara chini yang tuidu. Side berai phaidi. Thang le ang kun japan thang je kre mwnai sa. Je anda live phaina rang ni para ang bebak joto japan thang se. Nang yang tuidu o simi kisa khom thang tongo ta khebo khe. Agi khe thango. Tabuk bisi thangjak liya ta. Mwnai Laisa nwng manglak Mina hwnmano. Imang rok ta nukdi takhuk. Mwnai Ajit sakha, jo man khe nahar sinai bini mon songno sai. Pho, aswk da mwnai Ajit. Mwnai Ajit sakha, o mayo, salai glak, salai glak bagwi. O mayo, salai glak bagwi. Mwnai Ajit, bachwi soi mas, bachwi soi mas, soi mas bagwi rok baikha. Bachwi soi mas. Akon dara Mina le sabo ba. Mwnai Mina de agi phuru chwngma video khainai no sao. Mwnai Ajit. Mwnai Ajit hai phano tuidu phaikhe ani nok phaidi ta dara. Do, do, do. Kok kwrwi mwnai. Tuidu bazar bwswk sal ba. Mwnai se hepsongni. Mwnai sakha kobor hwnkhe job maya. Sak ang bo thangya ta. Oh. Nwng kisa mahan kiting hai nangya da. Mwnai Ajit nwng. Mwnai Laisa pun tanya sani tamorok, tamorok semnai rok, oborokno dara pun tanya sani tamorok. Ori. Atwi diba mwnai Laisa. Aiyo, ang khe doi si buji ang tong so, nini bachwi se buji ri si o. Buji khe mwnai Laisa. Mwnai Gobin phai hello dara. Lamsoko mwnai Gobin no. Asa kwdwk mo. Ani bagwi recharge khaikhe nang mwnai Gobin. Mwnai Ajit sakha bai kaham khe naidi video Mina no. Mwnai Laisa sakha bujiya da dara. Buji khe. Mwnai Ajit sa hai atung biyango thangkha sa. Girja thana hinwi sao church o. Mwnai Ajit. Kaya nang bo. Mwnai Laisa sakha ma mwnwi suka ang se. Aboni sao phatsa romaya ang bo. Nini bachwi mekhe khe ri rwo. Khe mwnai sep sakha. Aswk chaliya bwle dara twi do. Police station ni hapung kwrwi de. A sai thang khe wngkha. Oh. Do, do. Mwnai sep haban ta. Mwnai se kha nai, nai, nai bai. Nai, nai bai, okay. Mwnai je ondra. Nwng nukha na, mwnai je nwng mata, tera nukha na je do. Meta. Mwnai saka nini year sala dara. Ani year no miya sama khe 26 plus. Mwnai Ajay. Nini bwswk se hinwi sakmo. 22 da, 23 da hinwi sakmo. Mwnai Ajay do. Oilaisa ang room maya direct sadi. Mwnai laisa romjaknai kok ya bo hoji. Mwnai je nukha na hai phano ang siniya dara. Siniya nung nai te mwnai je nung ba. Mwnai Gobin bahai kaham de tong dara. Kaham no mwnai Gobin. Nwng se bahai tong sagari kaham da. Game rok bo nwng thwngya hwnkhe. Tei thwng do nukya nono. Mwnai Gobin no. Mwnai sa 21. Mwnai sa okay bas. Bachwi ni khe, ni bachwi ni hinkhe bwswk wngkha 23. 23. 2002 o. Bini. Mwnai romaya mane buji maya hwnma kok se laisa. Nwng buji liya bo mwnai je. Mwnai Gobin se kaham no dara thung ble. Tin thwngnai no MB40 challenge. Do, mwnai Ajit bai. Niko, ang mwnai Ajit bai, nwng mwnai Manoj bai wngdi. Dui bai dui thwngnai no. Mwnai laisa kha, i abono buji di, buji na khe abo sajaknai kok liya aro. Mwnai Gobin. Mwnai wngkha, mwnai laisa mwnai Ajit buji liya wng tongkha ta kisa. Bono ang record khai sima rw sina lo. Mwnai Gobin sakha nono se online rok nukya waisa phano. Miya thwnglai phle se. 9ta rogo se online wng sini miya mwnai mano, wngkha mwnai Gobin se. Ang pai glak dara nono. Tam pai ang na sa. Thwnglai ta pai khe paiya. Ang khe ki mano hai da. Chwng mwnai Manoj bai wngna, nwng mwnai Ajit bai wngdi. MB40 challenge thwnglai na. Hai phano thwngnai le nwng dara. Do kok kwrwi. Mwnai Ajit sakha, ha, ha. Ma sanai nwng tei yok manliya tini. Nini nogo thangwi phano utun utun khe chwng tongnai ang bo. Ani nok se kwrwi boro haino sano. Koita tamkha? 7ta? 22? Ang miya aswk khe gada lachi khe belai. O, tam gada wngna sa. O, mwnai mani tar maya la aswk. Mwnai Manoj ni tar maya hwnkhe mwnai si. Nwng simi se kok mansi hwnkhe miya. Samajwk bai se tangjak bwle. Mwnai Ajit norok. Mwnai laisa bai se taisa khe tangjak bai norok. Bo bahar tangnai jat se. Mwnai Gobin. Miya mwnai Gobin, mwnai Manoj, ang mwnai Ajit khe tanglaimani. Mwnai Gobin mai chakha de dara, chai paikha mwnai Gobin. Nwng khe tera chakha. Mwnai Ajit sa hai, Hai hinkhe nwng boro tong sa laisa kheto aoro de. Mwnai sa mairok koita sanai se dara. Mai sai paijak se mwnai Ajoy se. Nwng khe tera sakha mwnai Ajoy. Mwnai Ajoy sakha ani bo maya no bwle. Jora jora se mano. Nini bo maya no. Bini se taisa kaham khe manphi ma hai mwnai Manoj ni se. Nini se thaksa thaksa hwngo. Mwnai sa ang da pukhiri o. Mwnai Gobin sakha ang miya naijak liya bwle dara ni live o. Nwng miya to phai da. Wani da waisa comment khai thangma hinma tong bwla ha. Mwnai Gobin no. Mwnai Ajit sakha, "Hoi laisa no le ha ha, kisilwi, kisilwi phano naina narwknai." Mwnai Ajit sakha, 11ta o. Asa leri chana nya mwnai Ajit. O khugilak da. Mwnai se sakha dara nwng taklai tiring beng nai nai dara. Saimaya kho mwnai, wngkha mwnai saha. Belai kwchang khe naijak phano wng mano. Kunu thik kwrwi khe nwng khe beng nai nai sakha de mwnai se. Mwnai se o kwpal pukhiri kwchang nai bwlasa belai kobor kheto de tong. Khenta de tong. Khenta phano nadi kaisa. Mwnai Ajit bo mano. Mwnai Gobin chaya kho dara. Mayung se rwngna phailaijak dara. O masa horo da rwngnai mwnai Gobin. Kirijak ye de noro ang le kha bathak glak. Mwnai sa dara twi do digi se naiphai di dara. Ma kiro sachung phirokna rok ang mwnai sa bengo khe. Mwnai saka chwng aswk no chao ma. Aswk horo da cha mwnai chwng le 6ta 7ta o dik dik khwla mong chao. Hoi dara body shot rwdi do tini. Body shot char MB40 khe tamo tongsa mwnai Ajit. MB40 rwano thomson rwano body shot phano tongma bwle. Mwnai se twi duo no nainai o. Koto aro beng side o tiring kaisa do. Guwahati thanani koi din ang train bai, koi din nang train bai. Guwahati thanani ba train bai. Saimaya ta bole ang bo. Mwnai Ajoy. Tiro bai than te. Bus bai than ta. Mwnai laisa saka tabuk ni dino khenta roko thunai se kwrwi nwng le tabuk bo thui tongkho, tongkho kaham na. Abagwi saimanta. Miskati. Mwnai Gobin dara bolongo se hapjak tabuk dara wngma. Tamo horogo mwnai thanglaisina ro. Mwnai Ajit saka laisa khenta naina thangkhana boni aro. Solok late wng thangkha. Hati jangno ba mwnai sep saka dara pohor song bai naina phaidi dara. Borok thana hwnkha phaina mwnai sep tower do. Horsa ma thuo train o. Horsa ma thuo na. Bus bai bo horsa da ma thuo mwnai Gobin. Mwnai saka, hai khenta sara muktwi se thangya ang. Kwpal laisa batasongni, batasongni bera nok bwla khenta rokno ma thepalai laisa. Mwnai se selo hai da, selo o Pusparani. Pusparani dara hai lamsogo Pusparani no, mwnai Pusparani no. Biyang ni khe kisa sagadi, mwnai Pusparani. Se hepsako mwnai hai khe baswi maya dara Pohor masa tei dara Sumonto masa khe phaidi ta dara. Do naigena mwnai se hai phaima khe phaino bongno ang saini gena ta swkang. Mwnai Lasi saka norokni chodo gusti thuna kenta o Ojit bura. Mwnai Ojit saka waisa swk WhatsApp group khaila dara kaham kaham sai borokno. Do khairok nangkha mwnai Ajoy. Mwnai Ajit saka ha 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 laisa buri no. Mwnai Gobin saka bus bai le thangjakya ba saimaya ta dara. Mwnai Gobin nwng thang hai da Guwahati o? Taini thangmani. Mwnai Lai saka ang buri ya sikli si dadu. Mwnai Ajit saka laisani asik rok dara Daniel bai dara tam phaiya khu hwnwi. Phaina tai phaijak no. Phaijak se. Phaijak se wngnai. Phaiya kota. Mwnai Ajit saka je live khainai rokno joto add khaibai di. Kaham kaham nai. Do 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 kok kwrwi mwnai Ajoy. Khlaino. Bwkhani tamo kok tong bwswk bwswk. Mwnai Ajit saka hai buri hang bo. Bura no bura nwng bo buri phaidi kaijak laisinai dara Daniel bai dara Domino yakar sidi. Mwnai saheb saka dara ang nono belai support khaio. Do kok kwrwi mwnai saheb no belai hambai ano support khaima bagwi ang bo norokno khainai ta mwnai saheb songno bo. Tamo songkha mwnai saheb sero. Mwnai Gobin songkha. Jak dara. Thangjak ble dara. Sound box paina thanglaio dara. Nwng bo da group o tong mwnai Gobin. Sound box paima jaga o. Mwnai Lasi saka nwng sak sak se bura hwnwi gosi tongo. Ang le gosiya kho. Nwng bai sat janamo phano kaijak glak ang. Mwnai Ajit bai de mwnai Laisa. Nwng bono to nukha, nukha ba. Bo chwla kaham chwle mwnai Laisa. Ang nono photo phunukgo. Mwnai Ajit saka ang bai phaidi jan. Mwnai Gobin dara tongo. Jekunu music rok hwnkhe norok mane yachago ta na mwnai Gobin. Nukya phano. Dara dam khaipi jak lai, lai khe ta. Bwswk rok kaisa jaga thana mwnai Gobin no. Mwnai Ajit saka, bura no kwpal ang. Sat jonom nangya kwpal ek jonom. Mono kaijak lai sinai phaidi. Mwnai Ajit saka borok tangwi lab kwrwi jan nang bai phaidi. Mwnai Ajit bai phu mwnai Laisa. Mwnai Sep saka, dara nwng game da thwng? Tam game? Tam game use? Game mani earn khai nai jat da thwng? Mani earn khai nai jat hwnkhe ang bo earn khai nai dara. Ano bo sadi dara. Free Fire se thwngo mwnai Saheb. Oi dara. Monitor. Mone tamo. Rwkha. Mwnai Ajit. Dara jotono khainai khe wngya. Wngwi game poito download khaina kha taisa o amtwi se khai tongmani mwnai Manoj na. Wngya khe wngya hai khe bono thwngo de. Borok mwnai Ajit bai mwnai Gobin wngnai do. Chang khe nwng bai wngnai. Mwnai Laisa o. Oho, oho re. Mwnai Laisa, mwnai saka ang bai phaidi. Khwna kaijak lai sinai emergency. Aswk da kaijak lainai mwnai Ajoy phatsa. Mwnai Ajit saka. Aiyo, mwnai ang line rwi tongo, kwcharo ta habgo de kwpal. Mwnai Gobin abo jeswk sound box nao aswkno da dam. O, tom nisiman bwswk rok wngna mwnai Gobin, kisa sala do. Mwnai Sep sa o kok kwrwi dera, do, do. Mwnai Ajit saka, hai Laisa tamo nwng, kirtan rok de mwsa, mwsa twrwng tamo hori rok wng tongkhe. Mwnai Manoj saka, sekilek naisukha, sekilek naisukha, phone phano swbai siyano naila. Ta khaisi de mwnai Manoj abo nwng tei bokhorok sodong bro. Mwnai Laisa saka, ani group tongo pas soita kirtan dol. Mwnai Ajit saka, oi dara Laisa bwrwi sitra se. Monitor norsidi. Mwnai Laisa da, mwnai Ajit sitra jago nwng hai da. Bwrwi da, bo puro banda se mwnai Ajit. Mwnai Laisa. Nini mwkhang naigardi swkang. Mwnai Sep saka. Dara khwna exam tongo ang thusinai. Dara good night, dara full support. Doko kwrwi mwnai Sep no belai hambai, aswk hor jora exam tongphano nai tongma bagwi. Like kaisa riklang nako mwnai Sep. Mwnai Ajit saka, nukya tabukni dino extra milk tea. Buchiliya mwnai Ajit tamsa mwnai Manoj saka dara tong. Tar full man tongkhe wngya do. Kaisa komi kheno o se wngkha atwi. Kisa problem wngkha mwnai Manoj abo. Nalo nang ang bai malai khe ang kisa check khlai nai. O kwpal hinkhe ba nwng pura bwrwi ta hwnwi. Kirtan dol se tongo hinkhe ba. MB tini naijakya se. Swnamang nobwi paikha. Ta khaisi de mwnai Manoj abo. Olo dera sinai tei ba mwnai Ajit saka. Hui ani mwkhang ba pura bura hai ta hwnwi Laisa bwrwi. Mwnai Laisa, hoi, aming bura tok chanai. Mwnai aswk saka, nwng bo nadi, ang bo nanai ta. Tamno ba mwnai Joy, odek odek. Tamno mwnai Joy sala. Free Fire delete khai PUBG thwngma chao. Mo taisa speed wngano. Wngglak mwnai mono chamo bo. Mwnai Ajit tamo wngkha, mwnai Ajit ang aming ye kwpal borok si. Tam nini mokol kisa kom da. Ani ID tongo 81 level PUBG dos. Bru. Dara Jio simi se program Airtel hinkhe no problem. Program se sa sio mane manus ni. Dara Jio simi se program Airtel hinkhe no wngo mo hai. Mo bai khe. Dara Jio simi se problem mani de. Mane mono program da sa tam bujili. Mistake problem sima se program thang. Aw buji ma to buji tongo. Mane je saka tata. Mwnai Joy saka tata bai see you do hambai mwnai Joy, mwnai Joy no thang sinai no. Mwnai Joy saka gana rogo BSNL tower kaijak da tong mano. Bai hinkhe BSNL nahadi tabuk thik tongo BSNL. Atoino Jio rok khe sulung thangma khe Airtel rok tabuk aswk wngliya. BSNL bisi use khainai kwrwi bwla aboni bagwino net speed choli tong ta mwnai Ajit he da. Hwnkhe game thwnglaisino mwnai, mwnai Ajit tai mwnai Manoj, mwnai Gobin, mwnai Laisa, mwnai Ajoy, tata, borok bo kwrwi hinkhe ba. Ros ros kok sanai mwnai Ajit bai mwnai Laisa simi simi tong hinkhe. Takhuk bo phaiya, don bai bo phaiya hinkhe. Tamjani tini o koyek din no BSNL sim kari narwkna ang. Teisa atwi wngsuk sinai. Dara nosto wngya khe belai daroni speed omo jesa jaga phano phat phat mano, atwino Laisa pailiya dara kharkha. Mwnai Laisa de bobo paio se mwnai Ajit. Bo te ma or musuk bumano nanai Ajit. Dara. Tamno. Tamba. Sabo bo. Sabo hwno. Tako si na sam phunu. Sabo hwnwi nwng ano phunukha bo. Ok, live off khainai khe khaidi game thwng. Musuk bai si mankha na nana le. Tata, tata, tata. Abo to kok kwrwi mwnai Ajit. Tata, tata, nang belai kok bang lai. Tata, tata, mwnai Laisa, mwnai Ajit, mwnai Manoj. Adai tang nai di.